IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Rinugyan ti Home Development Mutual Fund wenno Ibig Fund ti Barkada Franchise Financing wenno BFF Loan Program iti Ilocos Norte. Iti Mayo 9 tapno mapabileg dagiti kaming na amang rugi wenno mangipalawa ti bukod da negosyo. Naipasdek ti programa babaen ti grand opening ti may sa food enterprise ijay lawag ang nagbalin a kaunaan a local a business model iti probinsya. Sigun kini Pag-ibig Branch Head Edison Iglesia, daytoy a loan program ket may palubos kadigiti kaming apagtipunen digiti loan proceeds manipod iti short-term loan wenno STL ken multi-purpose loan wenno MPL programs para iti panakaipuhunan iti negosyo ng runa iti franchise enterprises. Kinuna ti grupo asaan na bumababay ti talo a kaming ti Pag-ibig ket mabali na pagtipunen digiti loans da tapno makaitakder ti panagbingay a business venture. Babaen iti daytoy a programa nakipag-partnership ti Pag-ibig iti Yummy Ventures Corporation amang ipataray iti Yummy Tokyo tapno mangted iti franchise discount fees kadag iti miyembro. Malaksid ti panangted ti produktibo nga aramat dagiti loans ipakita met ti programa ti panakikadwa ti gobyerno ken pribado a sektor para ti panagduras ti ekonomiya iti komunidad. Para iti IFM News, Idol Spider Rodas, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.